Yes, viewers and subscribers, this is Jam One Media TV, the Leader TV. And on the topic today, we have Unruly Ras versus the police officer dem trying to detain Unruly Ras. Unruly Ras nah tek no talk from the police. Check it out, mi people dem. Please like, share and subscribe. Yo, police! Mi boss, yuh ever seh dat mi done? Mi done. Yuh ever seh dat mi boss? That done from yesterday, man, a big man. A free, not free man, brother. Sir, weh yuh a gwaan so far? Mi tell yuh seh a certain thing go. Yo, put the money in your pocket. Get money in your pocket. Get money in your pocket. Come on, man. Come on, man. Handcuff him, man. Yo, handcuff him, man. Handcuff him. Don't seh yuh cyaan lick him, but wah a go happen after him lick yuh? Yo, somebody video that. Somebody video it. Yo, somebody video it. Yeah, man, somebody video it. Mi boss, calm down, calm down, mi boss. Yo, police! Man here, you cannot do that. Video it. Video it. Mi boss, yuh ever seh dat mi done? Mi done. Yuh ever seh dat mi boss? Gone from yesterday, mi daddy. Police, man, a stroke, a stroke. From yesterday, mi free the man, so Miss Officer. That done from yesterday, man, a big man. A free, not free man, brother. Sir, weh yuh a gwaan so far? Mi tell yuh seh a certain thing go. Yo, put the money in your pocket. Get money in your pocket. Get money in your pocket. Come on, man. Come on, man. Handcuff him, man. Yo, handcuff him, man. Handcuff him. Yuh catch trouble. Yuh a catch trouble. Good. Good girl. Don't seh yuh cyaan lick him, but wah a go happen after him lick yuh? Thanks, viewers, for watching. Please like, share and subscribe.